Fala galera, bem-vindos ao meu canal Drone Futuro, beleza? Então resolvi gravar esse vídeo para falar para vocês que eu fiz um voo na praia de Santa Rita, em Ubatuba, litoral norte de São Paulo. Assim, foi num dia maravilhoso de sol, onde eu pude apreciar belas imagens, né? Só para dizer que a Praia de Santa Rita é uma das mais bonitas, é uma das mais belas de Ubatuba. Se bem que Ubatuba tem praias maravilhosas, né? Como Praia do Félix, Itamambuca, Almada, Praia de Santa Rita, né? Que é essa que vocês vão assistir o vídeo em seguida. E tem muitas outras, né? Belíssimas. A Praia Vermelha do Norte e por aí vai. Se for for falar nas praias bonitas que tem Ubatuba, a gente vai ficar aí, nossa, horas e horas. Mas enfim. Então, eu fiz um voo saindo da praia de Santa Rita, fui até a praia do Perequê Mirim, e voltei, né, com o drone, né, filmando. Passei pela Santa Rita e fui até a praia da Enseada, onde tem lá, eu acho que os barcos, né, fica parado os barcos, os navios e tudo. Fui até lá na ponta e depois retornei. Mas assim, é um vídeo belíssimo, um voo belíssimo que eu fiz. E só o acesso na praia, assim, que eu não gostei muito. Porque assim, chegamos até lá e falaram que estava muito cheio, que tinha que deixar o carro, né, lá embaixo. E como a gente não conhecia, eu não conhecia a praia e deixamos o carro lá. Andamos muito. Muita subida, muita descida, e tava um dia assim, ó, chegamos a derreter, transpirar muito. Mas enfim, mas valeu a pena. Então assim, uma praia belíssima. Vocês vão gostar do vídeo com certeza. Eu vou pedir para você que não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa seu like se você gostar do vídeo, é claro. E ative as notificações para estar recebendo novos vídeos, beleza? Então assim, é uma praia belíssima. E agora aqui, ó, tá rolando um vídeo que eu fiz no último dia do ano, né? Dia 31 de janeiro de 2024, lá em Ubatuba, desculpa, em Maresias, Então assim, tá no canal esse vídeo. Se você não assistiu, assista. Tenho certeza que você vai gostar. Até porque é um dos vídeos mais visualizados aí do canal. Tá belíssimo, né? Maresias, assim, é uma das praias, uma das minhas preferidas, né? Então, assim, é top. Então, se você não assistiu, assista. Se você gostar, deixe seu like. Compartilhe o vídeo também com amigos. O seu amigo, algum familiar, tenho certeza que ele vai gostar do vídeo. Beleza? Esse belíssimo voo aí que eu fiz em Maresias. Beleza, pessoal? Então, ó, um abraço a todos. Espero vocês no próximo vídeo, beleza? Fui! Fala galera do canal, bem-vindos. Fala galera, bem-vindos ao meu canal Drone Futuro. E hoje vou fazer um voo aqui, ó, na praia de Santa Rita. É uma praia que eu nunca vim, é a primeira vez. Então bora lá voar.
watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa, lemon balm. Nights as warm as your breath on my chest, so calm.
your breath on my chest, so calm. Now baby, let the summer breeze carry us away. Let the summer breeze carry us away. Baby, to a place where the sun always shines, or to summer lovers. Just before you know it, the summer has gone. Halfway into life, you think you've seen it all, but I've never seen a smile like yours. How could any man alive not fall and let the forces of love take their course? Let the summer breeze carry us away. Let the summer breeze carry us away. Baby, to a place where the sun always shines, so to summer lovers. Just before you know it, the summer has gone. Tell me lover, it's autumn on its way. Yeah, yeah, yeah. Tell me lover, is summer here to stay? Tell me lover, is autumn on its way? Tell me lover, is summer here to stay? Oh, now baby, let the summer breeze, let it carry us away. Yeah. Oh, baby, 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 where the sun always shines on your lovers. The summer is gone. Let it carry us away, baby. Just before you know it, all the summer has gone. Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa lemon balm. Nights as warm as your breath
to my chest.